Hey, my people, this is 25 broadcasting live from Kotesha. Just wanted to talk about how this weekend is going to be, as most of us are heading home, whether we're going to fill up or not, but we're heading home. So we need to discuss a few things here. But because I'm going to be speaking to my Tsonga people, I think min vulavula hi Xitsonga hi kota ku twanana kahle. Ma vona ka fambiwa this weekend, fill up Giyani Stadium is going to be happening. Ku ta va ka ku nyiwa ti ya ku vuyeni swinene. But one thing we forgot ku advise nga hi swona hi leswi i switandzhaku swa fill up Giyani. Sweswi ha nandzika, ka ha xaviwa mathikithi, ka ha ri mnandzi, ti le ku bukaneni, ti le ku ndleni ka yini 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 yini. A hi sunguleni ka ku famba. U nga fambi u nga khongelanga, n'wana mhani, hi ku ndlela leyi ku ya ku nyiweni, ku ya va na ti-accident tin'wana to tala blind to tlula na ta Easter, because na masiyoni me le ku mukeni. Se khongela n'wina mi ya ku le ku Giyani leyi na vamhana n'we va nga swi tiveki, na van'we va nga swi tiveki mani timu ta khongelela vo mani. Se ti khongeleleni. Ene thikithi rero ri n'wi nyanyukisaka, n'wana mhani, ra VIP ri nga ku ndlela macimbo wa swi twa. Ku na lexiya xa drug, lexi xa rape drug, wa xi tiva lexiya xo va fika va chela ndzeni ka Benene Blush Classic, i va teka va ya ku saswameta hi mhaka thikithi ra VIP. Wena un'wana i le ku fambeni, boyfriend ya wena a yi swi tivi, yi to vona hi loko i nga vuyi weekend, mbilu ya yona yi vava, i ta saswametiwa a Giyani. Mina ndzi tshame Giyani for a very long time. Loko zo ku va na tigigi ta so, ku na ti-accident, ku na ku tlhavana, vanhu va fa, swo boha ku ya fa vanhu, swo boha sweswo. That's given, that is given. Ku hava ku a no hlolotela macimba. I'm very sorry, but I'm realistic. Ku ya ku loviweni, se we tikhongeleli wena n'wana mhani, hi ku ya ku loviweni, ti ya ku rape-aneni, ti ya ku tlhavaneni, ti ya ku dlayaneni, ti ya ku bananeni, ti ya ku yivelananeni, mindzingu liya hinkwayo yi ya ku humeleleni. Na ku byela mina sweswiwani, mina 25, ku ta va ka ku nandzika. Yes, most people are going there because they want to have fun, ku ya ku tsakisiweni, ya ku cineni, vona tinqambi ta hina leti hi ti rhandzaka hi mbilu na moya. Kambe a hi hinkwerhu hi nga ya hi mhaka yaleyo. Van'wani va ya hi kwala, and i swi tiva ku Sathani xi khoma na thikithi leri ra extra extra VIP, xi ta va xi ri kona laha, xi nge rhumisi mahlonga, xi ya ta xona same one man in a the flash, xi ta va xi fikile. Se ni kombela mi ya tihlayisa, vanhu va Xikwembu, mi nga nyanyuki. If a wu se tshama u ya endhawini leyi ku nga na ku pfumalaka more than 100 ya swidakwa, stay away from the stadium. A wu na experience ya stadium wena. If a wu se tshama u nwa 18 or more ya tibiya, stay away from that stadium, because wo boy a xava 24, i ta tinyela. Loko ri a wu se tshame dzaha mbanga, ende la ku ta kokanyana i dzaha na tihabli, nga swi tindzeni ka tihabli ku cheriwa yini, n'wana mani, stay away from those things, u ta tinyela. Ku na vavanuna vo tala ngoma ya ku raping, ma ya ku mi cheleteleni ka ti-STD. Van'wani va n'wina mi ta vuya mi ri pregnant, mi nga swi tivi no mi kunde hi mani, hi mhaka ku dakwa. Mi ta nya hey, ene mi ta nya, mi ta ka vulanga. Swilo leswi a swi endleriwa for fun, mara laha ku nga na fun, there is more than fun, and more than fun i swin'wana swo biha, n'wana mani. Van'wani mi ya kaya, a va swi tivi na le ka n'wina ku mi ya kaya, a mi cheleriwangi mafola, mi khongeleriwanga. Mi ta nya hey, mi ni vurini sweswo, he ku ta nyiwa n'waku.